Another day, another harvest. Yung isa hindi humaba kasi siya eh. Hindi siya masyadong nabigyan ng space. Tingnan mo. Siya. Nag-stop siya dito tubo. Yung isa naman kinuha ko na kaagad kasi na rin siya. Masyado na din siya mahaba. Hindi ko na hinintay na lumaki pa. Mga baby pa yan sila. Pero igigisa ko. Igisa ko lang siya sa bawang at saka oyster sauce. Masarap na yan siya. Ayan. Vill att altanen ska se ut. Jag känner bara att vår altan har inte varit mysig, så vi har inte använt den. Förra året var vi inte mycket ute på altanen. Det var väl inte förra sommaren, var det knappt man gick ut och ute. Nej, fin hade ju tag också, där var det ju gott.